Паян республикӑра черетлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Тӗп темӑсем: уй-хир ӗҫӗсем еплерех пыни, ял хуҫалӑх ярмӑрккисем йӗркелесси, хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленни тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси. Информаци ушкӑнӗсем тӗрлӗ ял-хула тӑрӑхӗсене ҫитсе халӑхпа тӗл пулчӗҫ, харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе килнӗ ҫынсене йышӑнчӗҫ. Шӑнкӑртамри калаҫу ҫакӑн пек ятпа Патӑрьел районӗнче кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут экономика форумӗ иртрӗ. Тӗрлӗ регионтан тӑватҫӗре яхӑн ӗҫлӗ хӑна килнӗ кунта. Тӗп ыйтусем республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталанма майсем ытларах тупса парасси, ҫӗр ҫинче туса илнӗ тухӑҫа вырнаҫтарасси. Кунта экспертсем ҫеҫ мар, усламҫӑсем, тӗрлӗ тӗн конфессийӗсем, элчисем те пухӑнчӗҫ. Форумра Шӑнкӑртам ялӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулса тӑчӗ. Услам йӗркелекенсен шучӗ кунта ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫӗнӗ лавккасем уҫӑлаҫҫӗ, хушма хуҫалӑхсем йӗркеленеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вырӑнти фермерсем аш-какай туса илессипе палӑраҫҫӗ. Хӑйсен продукцине кунта кӑна мар, ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫак аш-какай туса илес текен фермерсем, пысӑк хуҫалӑхсем ҫак направленипе вӑйлӑрах та вӑйлӑрах ӗҫлесе пыраҫ. Патшалӑх енчен пулӑшусем ӳссе пыраҫ ку енӗпе. Кунта фермострой туса хурсан 30 процентне тавӑрса парасси те, ҫулталӑкне 5 процентлӑ кредитсем илес енӗпе программа та ӗҫлесе пырать паянхи кун. Унсӑр пуҫне выльӑха страхласан ҫуррине тавӑрса параҫ. Патшалӑх паян пысӑк фермӑсем тӑвассине ытларах тимлӗх уйӑрать. Ҫамрӑк фермерсене тата хушма хуҫалӑхсене пулӑшакан ятарлӑ программӑсем те аван ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр пилӗк-ҫичӗ ҫултан апат-ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтерме тӗллев лартаҫҫӗ ҫӗршывра. Эппин, пур йышши хуҫалӑх валли те ӗҫӗ кал-кал. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие кӳршӗ регионсене те ӑсатма май пултӑр. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Чӑваш Республики пирки калас пулсан, теплицӑсенче туса илекен пахча ҫимӗҫ паян 4000 тоннӑна яхӑн ҫитмест хамӑра тӑрантарма. Ҫавӑнпа эпир ҫитес вӑхӑтра Шупашкар районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче ҫӗнӗ теплицӑсем тума пуҫласшӑн. Кӑҫал ноябрь уйӑхӗнче ҫак теплицӑсене 22 гектарне хута ярсан вара 19 000 тоннӑна яхӑн пахча ҫимӗҫ ҫак теплицӑсенче туса илесси ӳсет вара. Шӑнкӑртам экономика ӳсӗмӗпе ҫеҫ палӑрмасть. Кунти демографи лару-тӑрӑвӗ те савӑнтарать. Ҫӗнӗ урамсем ӳссе пынине те палӑртмалла. Ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарма ӗмӗтленнӗ, анчах вӑй ҫитереймен ял ҫыннисене пуҫарулӑх укҫи пулӑшать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн юлашки виҫӗ ҫулта 2 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем пуҫаруллӑ проектсем хатӗрленине, вӗсем кӑсӑклӑ пулнине каларӗ.